Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Balina na kitao anthu akanawo njezebeza mbili atapita kukenani azinja katatu ayembeka ntchito anthu 1 miliyoni chilipo chimene chachitika ena anthu akananamizidwa kuti thumba lofesalaiza akakhala kugula 4,000 chanthu amanena zoona paleyo mkatu lana kama wamenewa mati ni kupembeni upeleke moni watu amina sokana baba zio ya American Express my Lilian Patel, anasankilwa ishibali ku national conference yatu kutakale national chairperson wa chibali chatu mpando wa national chairperson ni mpando wakulu kwabi umeneo kuli alamulo mchibani chatu chayo ni mpando wa ulemu pedule mwonse udunole kutidapatse 1 minute kuti apeleke moni kati national chairperson watu kachibani Upoto, Pakati, Hakukumwera, Right Protocol, Atubele Marusi, Imai Marusi, Kaule Mwose, Mokala Kuhayapa, Akade Kaule Mwose, Kaule Mwose, Akade Marumaki, Apresident, Inanda Ingapano, Uchi, Ikiseni, Chupa, Kuleano, Keda, Tayaba. Abene, Analipo, 1993-94, Kope Zikwa. Tukupanga exactly, Zimene Kakuweko Adapanga. Tosani mantra, kile chosi kuda kutokea kula, kuzia kula. Chifukwa ana mwawa IUTF alipamoto kwa moto wale tukuonao kapenda kukosa na tuana 1994 inalitari yake yakafuzetu inalitari ya watu pate amunusi anafanya mkondo kwa digital report demokrasi ikupita lero tukapata kuchukula pamoja ukachitamata atuaduamu akala pamoja tukuseni right hand of our president
Mangochi, DUTF, Kaya bwana, tuchite claim kwa UTF. Tuchite claim, aka claim ama neno kutia asoko ya UTF. Hapa sikutesesa. Inde, imayenda kuita kulikose, UTF yokayoka. The time, kwa kutika UTF, tumuseve, tukwirane mbaja, tukwelele, tupatisa chikalikale. Naona njala nene akufasa machibanga okaoka kitanga kwabwera umasakada naona kibanga abagaba ku stadium bagaba ku stadium kwabo kwaru kushaga sport order ikokoje kukoje kibanga kwaru kushaga order kwaweja ngakoje mu conference cyonga mu kibakezo usaitegere njala leka mbele usipasa masoka kanjala ilibe tupani aliyense njala kati ya pesa kenose mwakadisire yerero kati ma FP kuseni kuno kubakochi ma FP ose akala yes kesho ahiko kapeda alkadai kadi ya baitibete sakale soko kujibete nimene kufika pafupi mapepo yake tukawe ngana maboti bali kale kadeno haikuwa mapresident ya kutoka watu na kukudani Sibe mkwambi Chifumacha mtawi ukomelika maulemu Bonse Amiri aina kulanjikoni Romanso, my Burundi First Lady, September 2025, you know. Walim Salamu Mperaune, Assalamu alaikum. Hallelujah. Amainda Bambo, Wasa Chino Santawi. Uno Sinsoka. Ine wakala dukulandira Mautenga mafoni mwanga mwataka Mautenga dukulandira mafoni ambirimbiri amalawi akunduza kutatupele zintu ziziri bwino dukukumana nda Malawi siku di siku dukukala na andu mukudandaula kusewa kwa mukubidi mukudandaula kuti kunjaku kulinja zintu ziziri bwino lero ndikufuna kulakula chuluka pano pali atolwa nkani tivale bwino bwino ziko la Malawi lili mu crisis zintu ziziri bwino zafika povuta amene muli pano muziganisire nokha amene mukuvutikira kuli mupeze ndalama yeniyeni kobiri kuli mukakule chakudya wanji divuto siyaliyense amalima ayi koma kuti mupeze kobiri mukakule chakudya ndi mavuto mtengo ungokwela mitengo ingokwela amene mukulima kuti mupeze mechelesa izipangizo za ulimi timavuto ukauka teine amainda Bambo ndikudziwa kuti mdziko muno zinthu zafika potina zikafika moteremo amainda Bambo pamene ndikudziwa kuti umphawi kusowa kwa chakudya komanso kuba ndalama kupakula kuboma zinachitika sembuyomo olubo maipateo amakumbutsa kunena kuti 1993-94 amakwi ananena kuti zinthu zisithe muno Malawi
tukudziwa kuti panali zina za human rights, koma mbali inanso inali njala, kunalibe chakudya, amalawi analibe ndalama, komanso kunali kuba. Izi zikuchitikanso mdziko muno lero. Chifukwa chake Mainde Abambo chisankho cha chaka chino chikhala ngati cha 1993-94. Kuti zinthu zisinthe, osati zisinthe kutsogoloku, tikufuna zinthu zisinthe pano. 5 years wavutika, 5 years mpaka pano mukuvutika. We have change now. Nandisi wandakala mundale tuyet. Takutumikira ni maunduna mbona maunduna kwako. Sumuna mvepo siku limwezi. Kutatupele akwenda bibero tupa. Sumuna mvepo siku limwezi. Kutatupele asola. Chifkan drama hizi ni drama zanu. Ena nusumu kumvetsetsa bwino akabandalama zabomba tekuti nusumu kilani chakuja. Akabandalama zabomba tekuti nusumu kilani feteleza. Akabandalama zabomba tekuti mkani mafuta kuti mutema kali mutu. Corruption na Mainde Abambo ni chintu choyipa kwambiri. Enafe timadandaula tikamaona abale tukudziwa kuti uyu ni mbava. Aba chinokoleka uyu ni mbava atiwe. Koma timatengeka izinthu zochepa tikafika pachisankho atupele akuchenjeza. Kutune ndo uno ndo nikupembe mukamwana uyu kuti amene solola chipani chimenechi ndichosolola. Mukangoponya 40 ali pamenepo usiwe kuti nafutika sasa hivi. Uyo mwendinanena mawu sina chipongwe yayi chifukwa chubela makula chuluka. Tinanena mawu kuti mukapereka 40 hapa palibe kutekera, palibe experience. Izimene tukukumana mdziko muno lero. Lero ndikunenaso mosaopa kuti mukangoponya 40 yanu mosaganiza mukangaka nkali ya kubai mudziwe kuti mukupitiriza kutika. Lero mudziwe kuti ine ndamva madandaula, ndamva kulira kwanu, komanso ndikuonani, ndakuonani. Ine ndikumenyerani nkhondo. Atupele akumenyerani nkhondo. Ngatisi nimenya nkhondo imeneyi ndokuti mukalase ni mafundo kutsogolako. Ngatine sinimenya nkhondo imeneyi mufutika kutsogolako. Nthawi ikutano sinimedikire extra 5 years ina kuti mukhaleso mumphawi, mukhaleso pana ndalama, mukhaleso mugula ndi njala. Change must happen now.
abale nzangu nikuze nikuziwa kujipaleana ameneza kukurubirira nikuziwa kuti ena alupo okaikira ngatiso ndino atsogole muziwe kuti ine masale patsogolo ngati muli okaikira kuti mipako koma ngati kuyambira lero muziwe kuti boma ili tukutola mwinane sana ndipe kuno kumangochi muziwe kuti ulendo uno ndi kampeni tikamba kampeni boma ili tukutola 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 amene akufuna umphawi kusowa makobiri kumitirire alipo amene akufuna kuti azikona ndi njala alipo amene akufuna ndalama zathu zizingobedwa tsiku ndi tsiku tachitani tivotera atubale takulizana koma kulizitweke mwene akuti mulindi munalembetsa amayi munalembetsa kandiuzeni buli bwi kundiuza so kuti dzina muchokera kuti Njoya kutenge hodi unabonera kusentuwani iyo chisango chainde chatumbere kuluzi Inali Gisa, Nalebesa, Nagaibere Mama, Babitat. Ufuna Akbe Bababas. Advocate you to Nalebesa Babena, Baba. Yeah, in any social committee, it's a pair of vegetables, remember, center. Yaidi kaosi atu komaso ndizabwera atubere hizi kati kwezi kwaji nyawaka unajua kati Huyo mandidifu pamwamba pa
East Carolina. 40 anu ikosa tetsa Katangale. 40 anu itetsa Katangale. 40 anu itetsa Njala. 40 anu ipangisa kulipa amajuma. Kachonse tikonsekere kuonetetsa kuti tilimbikitse chipani chathu. Amainda babo isabweranso shabana sonkhano. Unesina lisonkhano ayi. Koma ndikulimbikitseni nthawi yolembetsa amene sanalembetse ukaunduka tiyeni tikalembetse. Mulungu akudalitseni zikomo kwambiri. Assalamu alaikum. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.